Ogostor 19 tarikor babote ze statement ekkán niyalai, yián ekkán muúmikká hái, montor héçe ze niki hotá ekkán, word ekkán hon accíl, lofz ekkán hon accíl, genocide hoó de yián tará golti gorí raikké, golai raikké. Toi yián ot accíl, muúmikká hái óile yián zeddúr hái mara foré, héddur maijjé de hái yián no. Montor yián hái maijjé de yián añárattú mani lowa foijjé, mani loiyé yián, bála, cúkuriya, yián mazé montor eddúr loi añára razi no ói. E yián second message. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 6 tarik, 9 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán beci tana sulattú baró basonnán beci zoruri asé de, manúic maiyus ói zargói de, héndilla cisor hodún hotá ziyánot mazé faida ó bekkúnottú. Zibá uggúa Cofikul Anuar enkor. Íbar hotá. Onora zará íbar hotábattáre, íba UN ottú NUG mazé loiyé goillé, híbar kissú hotábattáre, ar híbare gurufe gurufe golai kiyólla goillós de, kene de, ki de, no buzíle fusár gorón muckil. No buzíle fusár goríle, zibáye no buzé, íba fusár goillé no buzé. Mone hoó de héndilla sual. Enguri enguri añára manúic bekkúnore maiyus gorí félaiyí. Otoso zaga híyanolla, sit híyanolla yar age beci beci part ókkole honnán NUG t gólibolla. Mori giyé de part uddá uçí aigiyói, NUG t gólibolla. Mori giyé de part bere mot óiye de uddá 10-20 bosór óiye de héndilla mori giyé de part ókkol uddá uçí ziyata óigiyói. Kiyólla? NUG t gólibolla. Dhoóñr manúic óibolla, maincé kissú hotábattára hoibolla, héen eriya roiyé. Ehón zoruri hotá óilde Rohingya guñça zatti añára, manúic uggúa ham ekkán gorér, gorér, ki gorér, no gorér, híinor uore añára anewala ottót ki óibo, no óibo, híin no báfi, íba zibá uçé híbaré añára age maiyus gorí di, abu zabu goríyore. Tóile zibá duizon maincóre loiyé buli hoór, uggúa kemottí maiyafuaindóre develop goróinna, en hoiyóre kissú din age video nelaiyé de, 25 Ogostor mazé endilla yó kissú. Bútore maiyafua íba asé, ki nam hoó zani, uggúa cúndor hátun. Ar íba óilde morotfuar nam Cofikul Anuar buli hoór. Ei cis íinoré onora beci mozbut gorí buzí loiyóre baade fusár asár gorón, ítarar hotábattára fúnon. UN or mosola híba óilde añára eçé zomidaror góror dóil. Onora zará tarár koumor hamolla héçe góille neille híin báfor, iín dilottú ero. Hítara koumor hamolla héçe góille, hoçé NUG mazé góille, en hoódde hítara báfodde hítara iín dilottú ero. Kiyá ziyánor zoriya kiccú no. Báfa udda golot, thaim borbad goijjé de, iín udda borbad. Kiyá UN hoóde íba, añára eçé sodori guccí hoóde, sodori guccí dóil, miyare guccí dóil, íba uggúa guccí. Íba uggúa ki? Guccí. Héçe manúiccúa muzut táikke. Añárar eçé manúic zodi uggúa muzut táile, muzur háçite, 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 hítare uggúa zerfua uddúa di féle, uitare. Mone hoilé asé de manúic uggúa. Zerfua uggúa leça fusa mikká saiyóre, uggúa zerfua foijjonto di féle. Héndilla decor mazé beci óiye de asé. Yían óile zerfua uggúa faibolla, uite muzur háçat táikke, damo zedot dibo doggói. Fanna bolot boniyóre boiri. Eé? Kiyá hítarottú itiyó honó dui sair háni zobin kini nofarér, taró mirasot tái zodi kessú zerfua faiyó, leça fusa zerfua faiyó, mucór aló soi faille, gorur aló soi faille, maincór aló soi faille, en hoiyóre muzur háçat tái zagói. Todrup borabor hotá añárar zibá Cofikul Anuar hoór, zibá UN ottí NUG mazé hamot goillé en hoór, híba UN or mazé gout táikke de. Tuáñra híbattú edún fusár goródde, íba decór raza no. Íba eggúa UN or mazé muzur táikke dé. Muzur táite, táite, táite UN or torfé ham goríbou dé. Muzur táite, táite, táite ettót híbaré girós zettót amana mikká faiyé. Híbaré girós zettót ham goré, boói no táke, luwai no táke, héndilla mikká hamot mazé ekká cúçal, manúic ó amana, cúndor gorí ham horos goré, ar hotábattára fúne, héyanot no goré, héndilla mikká faiyé dé étalla. Házaró manúic aró góillil diyó asé, neelai diyé dé UN ottí. Toi ibáre íkkattú ikká, íkkattú ikká boóut hoókkán decór mazé di feçáiye. Kiyá goót táikke dé uggúa zaga, ekkán zagar mazé goót táikke dé. Yían añárar zubanor mazé hotá héndilla ba ar kulé hotá nái. Íba éçe UN ot goót táikke dé. Toi éçe táite táite hotá bicí furan ói gilé goi, góror mazí ailla ói zagói. 10-15 zonoré milaiyóre alsó ói dé, alsó ar mazí ói zagói. Zobin tobin beggún sinno ói zagói dé, uá ham horos beggún zainno ói zagói dé, ki baade ki gorá foré dé ín. Toi íba yó UN or mazé táite táite boóut bosór ham goitté goitté íba ki ói giyói? Guraicca mikká uggúa maizí mikká ói giyói. Oinno decót, e decót, e decót, boóut decót duñijjé yó. Kiyá giróse zeçé di feçá héçe zaa foredde. Toi héndilla híba éçe goót táite táite zettór mazé góror fuaindor dóil ói giyói. NUG olaye, NUG olaré UN e support goré. UN e support goré dé hétalla bóliyóre tarár théng ekkán báñga mikká ói táikke. Honnán Rohingya side ziyán asé yían ki ói táikke? Báñga mikká ói táikke. NUG olaré UN e support goré. Guñçaye no goillé yó kessú maincé goré. UN or dhoóñr dhoóñr asé dé híine zudi no goré, tóile modot códot gorédde hodún levelor, e levelor hodún manúic asé dé híine gom gorí support goré. Dhoóñr dhoóñr gune no goillé yó ri. Kissú yó goré. Tóile hé antasor uore ítara dekédde ki duniyair mazé Rohingyar bazar bicí soler. Mane Rohingyar bazar bicí soler, héndilla soler dé ottót. Toi UN ot mazé NUG re support ó gorédde ottót. Mane NUG re support ó gorédde ottót. Dekédde UN e báfiyoré, zibáye manúicoré gour muzur ikká ikká añça uñça gorába, dekédde ítara support hom far. Hon tará NUG ola support hom far Islamic dec ókkolottí. NUG ola support hom far, mane giya hom far Islamic dec ókkolottí, kiyá Musolman héçe bútore nái dé. Toi support faile Musolmanore uggúa zudi golai dile support faibo, support faile Musolman dec ókkolore suñi faribo UN e. Musolman dec ókkolore suñi faribo UN e. Toi hétalla bóliyóre añárattú yó zottót manúic uggúa eçe, tarár eçe muzur háçedde asé añárar zati. Ene, añárar zati decóitta zottót uggúa tarár eçe muzur háçedde yó asé, aró aró táit fare. Toi híbare aníyore hode añára de Arob olattí de honó mikkáttí sáñt de no fair. Kiyá Rohingyar bútore, giya NUG r bútore Musolman nái, Rohingya Musolman nái de hétalla sáñt zettót no fair. Hítarar héçe báil di manúic íba hode tuáñra ítare loile support faiba duniyaittí. Hítara yó faibo. Ítara yó faibo de Musolman dec ókkolottí, ete yían faibolla bóliyore uitarare dahái di ítare luwa faiyé. Cófikul Anuar hoddé íbare edde kemottí maiyafua uggúa cúndori híbare luwa faiyé. Ene kiyá UN or mon Arob Musolman dec ókkolottí support faibolla, NUG re, NUG re duniyaiye support dibolla. Rohingya uggúa golaiyé en hoiyóre. Lekin Rohingya íba nize baze yó hoódde ki, añára UN or mazé goót táki dé, añára UN or mazé goót táki dé, to añáráre héçe goót diyé dé. Toi héçe añára ki gorí fari, añáráre ki diyé dé? Héçe yó UN or ze ham, e hamor boitta uggúa lain asé héçe. UN e duk faile modot gorón, maincótti tiya foicá loón, tulón, UN or torfé tuliyóre, ítarare account ot mazé tiya dile, í modot goré, hoile UN or torfé modot gorón. Toi yá yó de asé, ítarare modotor hé part ot diyé dé. Kanunot hé part ot, action or part ot, reaction or part ot, block or part ot, ettó honó mikká diyé dé nái. Honnót diyé dé, modotor part or mazé. Toóu bála, manúic íba héçe asé dé yó toóu bála, Keén? Uggúa addán manúic zon zin duwá, fañssúa, doccúa mace de asé, Moge mari féler, Bormaye guli marer, Moge haçi féler, dahati gorí féler. Kintu e haddán, e haddán hotá héçe foóñsai di farer, añár koum íba héçe gulami gorédde, gulam óileyo. Híba zodi héçe óileyo, mani kiccú hotá héçe foóñsai di farer. Mogor híin NUG dedde no, UN ot dedde. Híin eçé nam lekí no diteyo foóñsai dilla asé. Egeza egeza tuli dile añár decót eniye, folana te eniye, eniye, íba ye lekaleki goijjíl endilla asé. Bangladecór íba no, Cófikul Anuar hoóidde híba. Lekaleki goijjíl de héndilla asé. Mogor UN ottí manúic íba héçe diyé de, ítara uñór modot ó fafán, UN or support ó fafán, NUG yó uorot tokka tuçí fare fán, lekin híbar zoriya Ruáingaré namot loiyé de yó nái, Ruáingaré honó mamalar mazé ministar raikké de héen ó nái, rakíle yó dibo de nái, rakíle yó dibo de nái, rakíbo de yó nái. Honó kanunor dosturor kunot mazé Ruáinga buli hoi leikké de yó nái. Ruáingallái ham 100 bákottí ek bák loi. Kende? 100 bákottí ek bák. 99 bák félai do, ek bák loi. Híbaré abbar 100 bák banaiyére héçe zero point. Héndilla fisé NUG mazé. Toi zará holom edde awaz, statement loiyóre boi táikko, ítara báfi sailé gom óibo cisiyán. Kobi kobi de tuáñra hoó de, añárattú mozbut óile gom óibo en hoó, uottú deí no faro, lamattú mozbut óile gom óibo en hoó. Uottú ki hoó, laçí dóro, lamattú hoó de añárattú bútore bútore mozbut ówa foribó en hoó. Lekin kobi kobi mukótte atikká aái zagói de. Tuáñra hoó de no, oinno mikkátti lati gucá háiya aiyóre, yían koumoré interview doo de. Bekkúnottí thókor hái. Lati háile ahol baré de, demak baré de. Badam háile ahol no baré. Toi oinno mikkátti lati hái aái baade bekkúne ki hoó de, hoó de añárattú bútore bútore Mog bagi mozbut óiye, añárattú mozbut ówa foribó en hoó de. Lekin mozbut óibolla tuáñra honó ham goijjó de héndilla nái. Lati háile hotá yían monot fore de, lati no háile yían no monot no fore. Toi aziya ziyán manúic bekkúne, Cófikul Anuar buli hoi, uite maiyafua uggúa keyamotte cúndori buli hoi, nam te no zani. Toi e maiyafua íba, íbale ziín dura duri gorér UN ot góille de, intu NUG t gólaiye de, añára step uggúat góli faijjí de, beci dure. Híba eçe mozut táikke de, mackar bari, thiañ loi. Híbar beton UN ot soledde, UN ottí zikká ek gore, zikká di feçá, híba ikká zade. Hé hísabor uore híbattú ki nái? Kessú nái. Bolod guruttí dudár acá goijjé de goille zendila, zendila umid fura no óibo, bolod guruttí dud faibo né, gai guruttí faibo de. Tóile bazattú fuaindór acá goijjó fán, héddur foijjonto de asé hóraf óibo mamela, no faibo. Baza íba uggúa bas, yían óile hácuri giyói de manúic. Toi hácuri giyói de manúic íbattú fuaindór acá goille ar fuain aiyér né, thaim hálas. Héndila acá héndila hóraf óibo. Zodi se Cófikul Anuar safor acá, ítara UN ot góille ham óibo en hoódde óile uggúa bolod guruttí dudór acá goijjé fán. Ar hoibar nái. Hétolla onora cis yíanoré ero, yíanoré eri do. Ero eri do, híbar lainot híba solok goi. Onora ze ze fotót asó, héçe táko. Hé híbaye hoóibo de, íbar baade aró héndila holom edde, demak edde, statement loiyóre duñredde, hítara hoibó de, híinottú udda cótor mazé zara barabar faida no faiba. Statement holom, statement holom, de asé demak, híin loi duñredde, héçe uore ziín asé levelot híin. Héçe bicí kanunottí, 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 kanunottí nelaiyóre fac goríyóre héddur za foré, íin gorá foré. Sirif ekkán ham gorá no foré de yían ki hoi faro né? Dóillum mottor maillum mela hoódde, híyanor mazé kiccú ham gorá no foré. Dóron ar maron. Kiccú kanun fac gorá no foré. Dóijji, maraijji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.